Abitante ida ho idade avansadu hetan kanek iha parte ulun tanba tiru ho gás lakrimojéniu husi oknum PNTL balun iha área Caicoli. Estudante universitáriu sira, sosiedade sivíl no vendedór sira kontinua halo manifestasaun ba loron daruak kontra desizaun sosa kareta foun husi Parlamentu Nasionál halo alterasaun ba lei pensaun vitalísia no halakon regalias ba deputadu sira. Estudante universitáriu sira hamutuk ho sosiedade sivíl, akademista halo manifestasaun iha resintu Parlamentu nia oin, hodi ezije Parlamentu Nasionál atu kansela desizaun sosa kareta foun ba deputadu sira, maibé iha manifestasaun loron daruak ne'e, manifestante sira halo asaun hodi sunu roda no tuda kareta Estadu sira ne'ebé liu ho Aqua mamuk no fatuk, hodi rezulta kareta balun vidru rahun. Ho asaun ne'ebé manifestante sira halo ne'e provoka polísia tiru gás lakrimojéniu ho objetivu atu hakalma, maibé asaun polísia nian ne'e rezulta manifestante balun hetan kanek tanba kona gás lakrimojéniu. Situasaun ne'e akontese ba komunidade ida ho idade avansadu ne'ebé hamriik hela iha nia uma oin iha área Caicoli, hetan kanek iha parte ulun tanba kona gás lakrimojéniu. Família husi vítima ne'e lamenta tebes ho aktu membru polísia ne'ebé tiru gás lakrimojéniu ne'e tanba halo povu ki'ik mak sai vítima. Ho insidente ne'e, família lori kedas vítima ba sala emerjénsia Hospital Nasionál Guido Valadares hodi hetan tratamentu. Sama tiru tan air mata gás, agora ami iha ne'e labarik ki'ikoan barak, ha'u-nia bei-oan barak. Agora estudante sira ne'e halai tama hotu kedas mai iha ne'e. Oinsá mak agora ne'e halo nusá. Ne'e manas mata laran ne'e ami la tahan. Entaun ko'alia hanesan ne'e, manas liu. To'o hela agora mós ami seidauk moos. Ha'u-nia oan feto ne'ebá ne'e nia apá kona ne'e, tiru to'o kalen hotu naklees. Hanesan la hatene tiha de'it. Ha'u sibuk bei-oan ka, ha'u sibuk ha'u-nia an. Entaun labele, hanoin la hetan tiha. Sira tiru husi estrada mak mai kona iha kalen, kalen ne'e naklees tiha, buat ne'e nakfera tiha kalen ne'e. Ninia últimu tun mai fera tiha katuas be hanesan. Kona iha katuas, nia oan feto boot kona iha ne'e, maibé seidauk. Tiru direta. Depois ne'e tiru direta, tiru langsung direta. Tiru direta. Hanesan kona kan fatuk rahun kedas. Komandante sira maka autoriza sira bele halo hanesan ne'e. No sira tuir treinamentu ka lae? Wainhira atu atua masa sira. Ida-ne'e pergunta ida, señór. Segundu tan mak ne'e. Agora, sai vítima povu ne'ebé maka ami ne'ebé maka la'ós katak atu tuir manifestasaun, ami iha ami-nia uma ho di'ak, ami kuidadu ami-nia oan, no ha'u-nia pai kuidadu nia bei-oan sira. Ko'alia liafuan dehan hanesan ne'e dehan. Keta tiru tama mai uma ne'e, tanbasá ha'u-nia bei-oan ki'ikoan mós barak, labarik ki'ikoan mós barak. Se ó kaer tiha arma sira-ne'e, ó komprende katak ne'e porsentu hira mak ó tiru sa'e husi Palásiu to'o de'it be. UNTL ne'e de'it mós forsa tiha satan mai ami-nia uma besik. Kalen naklees hela ne'e. Kalen naklees hela ne'e, depois ha'u-nia pai nia ulun ida-ne'e kuak hanesan ne'e, ó dehan polísia tiru ha'u-nia pai ne'e, ó mai tahan, ó la'ós buat ida la kona, agora nia sai tiha hanesan ne'ebá ne'e, nia la iha be sadar tiha hanesan ne'ebá ne'e. Mo ita kan ita moris sira ita sama. Halai tama entaun polísia sira mós tuir mai. Tuir mai entaun katuas nia sai beri intensaun nia hanesan ne'e. Keta tiru tama mai tanba sira. Be iha ne'e labarik estuda, ne'e ema barak iha ne'e. Ne'e mak langsung katuas la'o hanesan ne'e, liman langsung tiru kedas, langsung rabenta kedas hanesan ne'e. Ruma agora ha'u-nia apá be. Kezan, konfuzaun hanesan ne'e mak dala ruma trauma. Tanba katuas mós, pois, dala ruma ne'e mak dala ruma katuas agora trauma, agora ema haruka sa'e ba ne'e. Manifestasaun loron daruak ne'e rezulta kareta Estadu ida hetan sunu, joven ida hetan kanek iha parte ain tanba kona gás lakrimojéniu, no manifestante sira sunu roda iha estrada klaran área Liceu. Abraão Amaral, GMN.